Bismillahirrahmanirrahim. Sumatera Utara tekun berkarya, hidup sejahtera, mulia, berbudaya. Agus Salim Nasution Mandailing University. Magnum Opus. Arahan dari pendiri UANM, Universitas Agus Salim Nasution Mandailing, Agus Salim ST bin Abdurrahim Nasution. Pihak Rektorat Dekanat Jurusan Program Studi, Staf Pengajar Mahasiswa-Mahasiswi Regeneratif Degree Generation, Generasi Boomer, Generasi X, Generasi Milenial, Gen Z, Gen Alpha, Gen Beta, Gen Gamma, Gen Delta, Generasi Epsilon, Generasi Sigma, Generasi Upsilon, Generasi Omega, UANM, Universitas Agus Salim Nasution Mandailing yang saya banggakan. Directorate Dance Department Study Program, Teaching Staff, Students, Regenerative Degree Generation, Boomer Generation, Generation X, Millennial Generation, Gen Z, Gen Alpha, Beta Generation, Gamma Gene, Delta Gene, Epsilon Generation, Generation Sigma, Generation Upsilon, Generation Omega of ANMU, Agus Salim Nasution Mandailing University, that I am proud of. Kisi-kisi materi Kuanmed Kuliah Universitas Agus Salim Nasution Mandailing, Electronic Teleconference. Untuk Kegubernuran Sumatera Utara dari UANM, Universitas Agus Salim Nasution Mandailing, dengan misi abadi untuk perdamaian abadi dunia. 10 Agustus tahun 1997 Masehi, hari Kamis, untuk Kegubernuran Sumatera Utara dari penjadwalan lini masa UANM KSMed, Universitas Agus Salim Nasution Mandailing, kuliah sepanjang masa Electronic Teleconference tahun 1997 Masehi. Ke saat ini tahun 2026, 971 tahun secara arus mudik dari kota Medan, reinkarnasi ilmu Asia ke wajah dunia internasional global bumi, mewarisi peradaban dengan amal jariah ilmu yang bermanfaat. Sebagai tanggung jawab moral kita untuk generasi ke generasi mendatang, untuk perdamaian abadi dunia, khususnya untuk rakyat Provinsi Sumatera Utara. 10th of month August of year 2997, Thursday, for the Governor of North Sumatra from the timeline scheduling of Agus Salim Nasution Mandailing University, lecture track out time electronic teleconference, year 2997 AD to the present now, year 2026, 971 years through the homecoming flow from the city of Medan, the incarnation of Asian knowledge to the face of the global international world of the Earth. Inheriting civilization with amal jariah, beneficial knowledge, is our moral responsibility for future generation for eternal world peace, especially for the people of North Sumatra Province. Universitas Agus Salim Nasution Mandailing UANM, Fakultas Ilmu dan Teknologi Kebumian, Jurusan Teknik Pertambangan, materi kuliah, Kamis 10 Agustus tahun 1997 Masehi. Agus Salim Nasution Mandailing University ANMU
The fact of its science and technology, the Marine Engineering Department, Electroneutral, Tuesday, 10th of month August of year 2197 AD. Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral Republik Indonesia, Ministry of Energy and Mineral Resources of the Republic of Indonesia. Keputusan Direktur Jenderal Mineral dan Batubara nomor 176K-MB1-DJB-2022 tentang pedoman pelaksanaan penyusunan evaluasi dan persetujuan dokumen laporan studi kelayakan izin usaha pertambangan komoditas batuan dengan luasan paling luas 50 hektar dan dokumen rencana penambangan surat izin penambangan batuan. Decree of the Director General of Mineral and Coal number 176K/MB1/DGB/2022 concerning guidelines for the preparation, evaluation, and approval of feasibility study reports for mining business permit for rock commodities with a maximum area of 50 hectares and mining plan documents for rock mining permits. Direktur Jenderal Mineral dan Batubara, Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral, Director General of Minerals and Coal, Ministry of Energy and Mineral Resources. Lampiran 2 Keputusan Direktur Jenderal Mineral dan Batubara, Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral nomor 176K/MB1/DJB/2022 tanggal 17 Juni tahun 2022 tentang pedoman pelaksanaan penyusunan evaluasi dan persetujuan dokumen laporan studi kelayakan izin usaha pertambangan komoditas batuan dengan luasan paling luas 50 hektar serta dokumen rencana penambangan surat izin penambangan batuan, halaman 33. Appendix 2 Decision of the Director General of Mineral and Coal, Ministry of Energy and Mineral Resources number 176 K/MB1/DGB/2022 date 17 of June of year 2022 concerning guidelines for the preparation, evaluation, and approval of feasibility study reports for mining business permit for rock commodities with a maximum area of 50 hectares and mining plan documents and rock mining permits, page 33. Tata cara evaluasi dan persetujuan laporan akhir studi kelayakan, halaman 33. Procedures for evaluation and approval of the final feasibility study report, page 33. Tata cara evaluasi dan persetujuan dokumen laporan akhir studi kelayakan untuk komoditas batuan dengan luasan paling luas 50 hektar, halaman 33. Procedures for evaluation and approval of final report documents of feasibility study for rock commodities with a maximum area of 50 hectares, page 33. Keterangan pemohon mengajukan laporan studi kelayakan disertai dengan laporan lengkap eksplorasi kepada Ditjen Direktorat Jenderal Mineral dan Batubara, soft copy dan hard copy, serta surat pengantar pengajuan laporan studi kelayakan. Laporan lengkap eksplorasi dapat dievaluasi terlebih dahulu atau bersamaan dengan evaluasi terhadap laporan studi kelayakan. Unit teknis. Evaluasi laporan studi kelayakan dapat mengundang pemohon untuk mempresentasikan laporan tersebut jika diperlukan. Tanggapan hasil evaluasi baik laporan lengkap eksplorasi maupun laporan studi kelayakan dapat disampaikan kepada pemohon secara terpisah atau bersamaan. Hasil evaluasi dari laporan lengkap eksplorasi menjadi pertimbangan dalam persetujuan laporan studi kelayakan. Hasil evaluasi dapat ke sidang pleno jika diperlukan untuk mendapat tanggapan dari instansi terkait, pemerintah pusat atau pemerintah daerah. Jika dari hasil evaluasi hasil sidang pleno ditolak, maka laporan studi kelayakan dikembalikan kepada pemohon untuk ditanggapi, dan jika disetujui maka akan dibuatkan konsep persetujuan tekno-ekonomi dan atau persetujuan akhir laporan studi kelayakan.
Persetujuan teknoekonomi diberikan jika pemohon tidak melampirkan izin lingkungan dari instansi terkait. Persetujuan akhir studi kelayakan diberikan setelah pemohon menyampaikan izin lingkungan dari instansi terkait. Penandatangan persetujuan akhir laporan studi kelayakan oleh Dirjen, Direktur Jenderal CQ Casukuo Menteri sesuai dengan kewenangannya dan pengambilan persetujuan studi kelayakan di ruang informasi dan investasi terpadu RPIIT. Note: the applicant submits a feasibility study report accompanied by a complete exploration report to Directorate General of Mineral and Coal, Minerba, Mineral dan Batubara in bahasa, in soft and hard copies, along with a cover letter for the feasibility study report submission. The complete exploration report may be evaluated prior to or concurrently with the evaluation of the feasibility study report technical unit. The feasibility study report evaluation may invite the applicant to present the report, if necessary. Responses to the evaluation result of both the complete exploration report and the feasibility study report may be submitted to the applicant separately or simultaneously. The evaluation result of the complete exploration report will be considered in the approval of the feasibility study report. The evaluation result may be submitted to a plenary session if necessary for a response from the relevant agency, central government, or regional government. If the evaluation plenary session is rejected, the feasibility study report will be returned to the applicant for a response. If approved, a draft techno-economics approval and or final approval of the feasibility study report will be prepared. Techno-economics approval will be granted if the applicant does not attach an environmental permit from the relevant agency. Final approval for the feasibility study is granted. The feasibility study is granted after the applicant submits an environmental permit from the relevant agency. Signing of the final approval of the feasibility study report by the Director General, CQ Casukuo, the Minister, in accordance with their authority, and obtaining approval for the feasibility study at the Integrated Information and Investment Room. Halaman 37, page 33. Agus Salim ST bin Abdurrahim Nasution, pendiri UANM, Universitas Agus Salim Nasution Mandailing, the founder of ANMU, Agus Salim Nasution Mandailing University. Terima kasih. Thank you. Alhamdulillahirabbil alamin.